So as you may already know, a prefix is added to the start of a word, and a very common prefix in Te Reo Māori is the prefix kai, which literally means the doer of. So we take the word hanga to build or create. Ko Bob te kaihanga tōna ingoa. He kaihanga whare a Bob. Kaihanga, builder. We take the word pāmu, means farm. He kai pāmu ia. The word tuhi, to write. He kaituhi ia. Is a writer or an author. Ko Witi Ihimaera te kaituhi o tēnei pukapuka. Tito, to compose. He kaitito waiata ia.